ʻOtua ke faingamālie ko eni ke fai e polokalama ʻa e siʻi kau fefine ko eni ko e mei Feituʻu na. Ko ʻenau kiʻi fakatahoa ko eni. ʻOku kole atu au ki he kau tāmea, ki he kau DJ, ke tuku mai ha kiʻi fasi. Pea ka lava leva ia, pea tau hoko atu ki heʻetau polokalama ko eni, ʻa eni ko e teuteu ki he efiafi ni. Ko e kiʻi polokalama fakatahoa eni ʻa e siʻi kau fefine ko eni, ka mei Feituʻu na. Mālie. Mahalo ʻoku mou meʻa mai ki he kiʻi kakai ko eni ʻoku nofo atu ko eni, mou pehē, pe ʻe aʻu ʻo 1000 hanau kiʻi tauʻolunga. Ko e kiʻi kakai ko eni, pea ko e kakai ko eni ʻoku nau nofo takatakai holo ko eni ko ē ʻo sio mai ki he ngaahi live ko eni ko ē ʻa e ʻaho ni, nau pehē, ko e hā ʻenau meʻa lava? Ko e aʻu ko ē ʻapongipongi, ke nau ʻeke atu ki he kakai naʻe ʻi heni, naʻe fiha hoʻomou kiʻi fakamona ko eni pea mo Kuini Sālote? Ko e taimi ko ē naʻe pehē atu ai, liʻi he kakai ni e paʻanga ʻe 50,000. Siʻi. Fakamolemole ā. Nau pehē kotoa hake pē ʻapongipongi. Tā ko e kakai ko e toka fuʻu honau loto. ʻA e loto Kolisi Kuini Sālote. ʻO nau ia Kolisi Kuini Sālote. Mautolu ko eni ko ē ka mei Toloa. Mau ʻosi ongoʻi mautolu ia kuo ʻosi homau ivi. Ka ko hoʻomou toe ʻasi mai, toe taki homau ivi ʻo. Ko e sekelitali foki ʻaupito, Francis Paraine, ka te ko e kiʻi meʻa tolu. Ua. Mālō Francis Paraine. Naʻe ʻikai ke na ako naua ia. Francis naʻe ako ia ʻa Fou, Katolika. Ko Luisa, naʻe ako ia, ko fē naʻe ako, naʻe ako ia, Tonga High School. ʻIkai ke na ako naua ia, ka ko e faʻahinga lau mali ko Francis ko e mokopuna ia ʻo Saukaupula. Kakai ia ko e Siasi Uēsiliana. Pea ko hono hoa ko eni ʻo Luisa, ʻa Luisa, ko e taʻahine ia ko ʻene haʻu ʻene peli mātuʻa. taimi ko ē ʻoku tānaki ai ʻa e Leimātuʻa pea mo e ʻUtui. Fakamolemole atu. Ke tau tuʻu tautolu ʻe taha ua. Ka ke, ko e anga ia mo e nāunau ko e ʻapi ni, fānau ifi, kae ʻumaʻā e kau tiuta. Mau māfana pē ke talitali siʻomou afe mai ki he ʻapi ko Kulipolo. Ko e kole atu Faifi. Tuku mai ha kiʻi foʻi fasi ʻuluaki. Kae teuteu ʻemau taʻahine tauʻolunga. Ko ʻemau taʻahine tauʻolunga ko e faifekau pē ko Sisilia. ʻOsi tala mai ʻe ia kia au, Sione, talu ʻeku tupu ʻoku teʻeki ke tauʻolunga au. Ko ʻeku toe toki tauʻolunga eni. He ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ki he kahaʻu pe te u toe aʻu koā ki he 2020 pe ʻikai. Kae ko e kole ki he Faifi. Kātaki fakamolemole Faifi, tuku mai ha kiʻi foʻi fasi. Pea ka hili ia, ko e tauʻolunga fakaava ia ʻo ʻetau koniseti ʻaho ni, ʻe fai atu ʻe he faingalotu Siasi Kulipolo. Mālō. Mālō Faifi. Mālō ʻaupito e taaʻi mai e ʻuluaki fasi ko eni he ʻaho ni. Tau fanongo ki ai he ʻaho ni. Talu pē foki ʻeku fanongo atu ko e fasi ko eni. Faʻa ʻalu atu ʻo ʻoatu e temata mei Toloa Kuini Sālote. Ka ʻoku fanongo he fasi ni, ko mou toe ifi mai, ʻoku fakamanatu ia. Taimi ko ia. Ko ʻetau hoko atu ki heʻetau tauʻolunga fakaava. Tauʻolunga fakaava ʻe fakakakato atu ʻe he faifekau Sisilia Tōmasi, ko e faifekau ia ʻo e ʻapi ni, ʻe ne fai atu ʻa ʻetau tauʻolunga fakaava he ʻaho ni. Pea ka lava ia, pea teuteu mai tauʻolunga ʻa e faingalotu Saufakula mei Hornsby. Ia, ko moutolu ko ē ʻoku mou meʻa heni he taimi ni, ʻoku mou fakakaukau ki haʻamou tauʻolunga. Ngaahi tuliki ʻe fā ko eni ʻo e ʻapi ni ʻoku ʻi ai e ngaahi pangikē ʻalaʻi ai. Ko hoʻo aʻu atu pē ʻo lomi ho fika, ko ʻene heke mai ia e sēniti, Te ke fakaʻamu ke fai ʻa hoʻo tauʻolunga he ʻaho ni. ʻOua naʻa ke fakakaukau ʻoku fuʻu palopalema ʻa e meʻa ko ia. Ofi ʻaupito e ngaahi pangikē ke fakakakato ai ʻetau ngāue. Ka tau hoko atu muʻa ki heʻetau taumuʻa fakaava ko ia ʻo e ʻaho ni. Fai atu ia, ka mei se, fai atu Sesi Kulipo, fai atu kia Sisilia Thomas. Mālō. Haleluia. ʻAi. Mālō. Kau fefine ko eni faiʻanga lotu, kau mai, kau meli, faiʻanga lotu Kulipo, kātaki ʻo meʻa mai. ʻAi, haleluia. ʻOi, taʻu ke kau mai. Mālō, mālō. Mālō. Mālō, mālō, faiʻanga. Mālō, mālō, sia. ʻAi, ʻai, mālō Faifekau. Kau fefine ko eni kau mei faiʻanga lotu Kulipo, tauʻolunga lelei. Hangē pē ko ʻeku fakalea mai puleako, kau mai fānau ako, ko e toki lava ni ʻa Sisilia ʻo ʻaki ha foʻi tauʻolunga pehē ni. Kapau naʻa ne mahino kia Sisilia, ʻe fai haʻane tauʻolunga. Naʻe kamata mai pē ʻene ako faiva ʻana he kamataʻanga ko e taʻu, ke aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku maʻopoʻopo e ngaahi ʻakā. Ka neongo ia, kuo lava ʻa e fatongia tauʻolunga ko eni faiʻanga lotu Kulipo, kole ki he kau ifi. Kau ifi. Tuku mai ha kiʻi foʻi fasi. Kae teuteu mai tauʻolunga ko ē mei faiʻanga lotu Saufaukula. Ka mei Hornsby. Mālō. Vaiifi, mālō. Ko ʻetau hoko atu eni, ko hoʻo kole atu, mo kātaki ko e Vaiifi, ko hono hoa ʻoku lolotonga ʻi ʻAmelika he taimi ni. Ko e ngaahi ʻata ko eni ʻoku tuku atu ko eni ʻi he taimi ni ko eni ʻi he meʻa. Ka sio mai e pālangi ki ai. Fakamolemole atu he ʻikai lava ʻa e ngāue ʻe ʻalu ki ʻAmelika. ʻA e tuʻutuʻuni ʻa e ʻinisipēkita ko ia ke ʻalu. ʻO ka mou ka ala ki he Vaiifi, ʻoku ou ala fakapotopoto pē, ʻuhi ko e fuʻu ongo, ʻe he hoa ko eni ʻo e Vaiifi, ʻoku ʻi ai ha kiʻi tukunga tāmaki he anga ʻetau koniseti he ʻoe. Ka ke kātaki pē Vaiifi, fetaulaki lelei ʻa ʻUiha ia pea mo Leimātuʻa, ʻe fai ngā meʻa pē heni. ʻA fakamālō lahi atu, mālō, mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga ko eni e faiʻanga lotu Kulipolo. Ko e lao ko e fika. Ka ʻo kapau ʻe tānaki atu ʻo ʻi ai ha kiʻi foʻi fraction ai. ʻE kei neongo ʻa ʻene tuʻu haohaoa, ka ʻe kei konga pē ia. Ko ʻeku kole atu ki he kau fefine ko eni, pea mo e kau tangata ʻa Kulipolo, toe pē ʻetau kiʻi paʻanga ʻe 55. Ko ʻene tō mai pē 55 ko ia. Ko ʻetau fai leva e lea ko eni, Happy New Year. Ko ʻene lava mai 55 ko ia, kau taʻahine, ʻoku ou ʻamanaki lelei au ke tau hoko atu ko eni. Saukauʻapula, ko moutolu eni he taimi ni. Te tau hoko atu ki ai, ʻetau ʻolunga ko eni, ʻa Saukauʻapula. Ka kuo u ʻosi ʻilo pē foki au, puleako. ʻOku taka holo he ʻapi ni e kau Haʻapai. Sio, sio, sio ki ai, sio ki he meʻa naʻa ku lau ʻe au. ʻE, ko ia, mālō taʻahine. ʻE, ke lau. Naʻa ke ako ʻi, ʻe ua. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 1250. Pea pasi ki ai, pasi ki ai. Mālō, mālō. Soangi, lolotonga ʻoku hanga hoʻo ʻatamai he sēniti siʻisiʻi, ka ko e koli ia lahi. 1300, mou toe pasipasi ki ai, pasipasi ki ai, pasipasi ki ai. Mālō, mālō muʻa e ʻofa. Tauʻolunga ko eni ka hoko atu ki ai ko e tauʻolunga ia faiʻanga lotu Saukauʻapula. Taimi ko ē naʻe ʻai ko ē ke ui e kiʻi kāinga lotu ko eni ki he siana. Naʻa ku talaange kia nautolu, ʻoku mou ʻilo koā ʻa e siana ʻoku ʻai ke mou ui ki ai hoʻomou faiʻanga lotu pe ʻikai? ʻOku ʻikai ko ha tangata ia ʻa ʻAositelēlia pē, ko e tangata ia ʻa māmani kātoa. He ko e helo ia ʻi he lotu faka-Uēsiliana ʻi Tonga. Pea hoʻomou ala pē ke ui hoʻomou faiʻanga lotu ki ai, pamu mo e ivi ia ke lahi. Koeʻuhi, ko e hingoa Saukauʻapula, ko hono ʻulungaanga ʻoʻona, naʻe foaki kakato ʻene moʻui maʻa e ʻOtua, mo hono kakai, mo hono siasi. Ko ia, ʻe Saukauʻapula, ka ʻikai aʻu ʻo fiemālie, ʻoku ou kole ange ki he taʻahine puleako, toʻo ā e hingoa maʻamoutolu. Ā hingoa maʻamoutolu. Ka kehe ko ʻetau siʻi kāinga lotu eni mei Saukauʻapula, nau lava mai, tau fai ʻetau ʻolunga ko eni ʻi he efiafi ni. Mālō. ʻO maʻu mai, masi, Felau taʻahine. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi talaʻofa ko eni kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni. Ka ʻatā mo au ke u tuʻu pē ko e fakafofonga ʻo e kāinga lotu Saukauʻapula mei Asquith Hornsby. ʻOku ou tomuʻa tuku pē ha fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene ʻomi ke u aʻusia e foʻi ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Hangē pē naʻa mou ʻosi meaʻi, naʻa ku kau he fuofua kau ifi, naʻe ui ki he māʻimoa ʻa e Tama Tuʻi ko Ungafonua, Tāufaʻāhau Tupou Fā, pea ko ʻemau kiʻi kau ifi ko ē he taimi ko ia, naʻe ʻikai ke mau ako miusiki mautolu hangē ko kimoutolu. Naʻe ngata pē mūsika ia ʻi he foomu ua, ko mautolu naʻa mau foomu fā fai ki ʻolunga. Pea naʻe fili mai pē homau hingoa mei ʻōfisi. Pea naʻe ʻuluaki ʻoange ʻū seti meʻaifi. ʻA ia mahalo naʻe meʻaifi pē ia ʻe 12, pe 14, pe 15. Pea tokolahi ange ʻa e tamaiki naʻe fili. Ka heʻemau ō atu ko ē ʻo siʻisiʻi e meʻaifi pea tokolahi leva e niʻihi naʻa nau nofo nautolu ia. Ka naʻe ʻi ai pē kiʻi toe niʻihi tokosiʻi naʻa mau kei pikitai pē he ko e taimi ko ē heʻemau ako ifi ko ia, ko e koloa pē te lava puhiʻi e ngutuʻi meʻaifi ʻo lea, ko ʻete kau ia he ifi. Pea mau ō ki Toloa ʻi he taimi ko ia, taimi ʻo Feke Kamitoni. Pea mau ō ki Toloa ʻo ako ifi ai. Ko e fuofua taimi naʻa mau feingaʻi ai ko ē ʻa e langa masila. Neongo naʻe tokoni mai pē kau ifi ako ko ē ʻa Toloa, ka ko e fuofua taimi ʻemau hifiʻi mei muʻa ʻo aʻu ki mui, hangē ko ē ʻoku haleluia mai ʻa langi ʻemau leʻo lahi ko ē ʻa e kau ifi. Kae kehe ko e manatu melie ki he fuofua taimi naʻa mau ifi ai. Pea present leva ki he kolisi, ko e presentation ia ko ē he assembly. Pea foʻi fasi pē foki ʻe taha. Ko e toenga ko e fanga kiʻi fasi akoako pē. Tuʻu leva naʻe teʻeki ai haʻamau fai ifi. Tuʻu leva ʻemau tiuta lahi taimi ko ia ko Tuta leva Lolohea. Pea tātāʻi kiʻi tesi pehē. ʻOku ʻikai ha tuʻunga fasi foki ia ai, ko e tātāʻi pē kiʻi vaʻakau 19. Langa masila. Taʻi pē mei muʻa ki mui pea mau hiva. Hangē ko ē ha fuʻu kau hiva kakato. ʻOsi pē ko ia, manatu ko e assembly eni ia. ʻA Kuini Sālote naʻa ngalo. Ko ʻene ʻosi pē ko ia, kaila e fuʻu assembly ia. Moa, moa, moa! Ko e kiʻi toe ha hiva ia. Ko ʻemau fanga kiʻi hiva ko ē naʻa mau akoako. Mary had a little lamb. Pea tātāʻi mai heʻemau tiuta lahi. Mary had a little lamb. Pā, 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 ʻoku kei uā pē fuʻu kolisi ia. Manatu ʻa e fuofua kau ifi naʻa ngalo. Pea mo e ngaahi manatu ko e taimi ko ē ʻoku talanoa ko ē ʻa Sālote, mahalo naʻa ku puke au ia he foʻi. Naʻe tō ai ko ē e ifi. He tō ko ē e fasi fakafonua. Naʻa mau lue tuʻo 10 ʻi ʻapiako teu ka leva ke mau fakatonutonu ʻemau ifi ko ē ʻa e fasi fakafonua. Naʻa mau hū atu, naʻa mau ō fai lotu ki he tuʻi. ʻOku kiʻi Ko ʻene fehālaaki pē tokotaha, fehālaaki kātoa ia. Kae kehe ko e ngaahi manatu melie tamaiki he taimi ko ia pehē ki he kau faiako naʻa nau poupou mo nau hanga ʻo tauhi kimautolu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamusia kimoutolu tamaiki. Fetongitongi homou teunga. Ko homau teunga he taimi ko ia naʻe fua totonu homau teunga ako. Ngata pē he lalo tui, tuʻusi ai. Ko ʻemau fakahāhā ia ko ē ko ʻemau teunga, ko e fuofua teunga pē ia ʻa e kau ifi. Ko e ngaahi matāpule lahi he ngaahi taʻu ko ia, naʻe hoko pē ia ko e kau taki lako. Fuofua taimi naʻa mau ifi ai ko ē ʻo laka Fale Alea, foʻi fasi pē ʻe tolu. Ko e langa masila pē, mo e Sussex, pea mo e foʻi Onward. ʻOku mau fetongitongi pē. Mau ʻalu atu pē ko e fetongi pea mau kiʻi mālōlō ai. He ʻoku ʻalu ko ē ʻemau laka, ʻalu atu pē foʻi tafaʻaki ʻa ko ē, ʻalu atu e tafaʻaki ko ē fakatonutonu, fakafokifoki mai. Ko e maʻa lahi atu. Ko e taimi ni ʻoku te sio ko ē he ngaahi YouTube mo e ngaahi fakalakalaka mo e fakaʻofoʻofa, mālō tamaiki. Pea ʻofa ke mou houngaʻia he ngaahi fatongia ʻoku tuku atu he ʻapiako kiate kimoutolu. ʻOfa ke fai tāpuekina ko e fai ifi ʻumaʻā e toenga e fānau, mate hoku ʻofa atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku tala mai ʻa e ʻofa mei he toenga e hoku fakatokoua, ʻoku mau kei fetuʻutaki pē. Mau kei fetuʻutaki pē ʻi he meʻa ko eni ʻa e papālangi, he YouTube mo e Facebook, ʻa e ngaahi ala meʻa ko ē. Tuku pē ke u kiʻi lea muʻa. He naʻe tala mai he taimi ko ē ke mau ō mai ʻo folau mai ki muli ni pea ko e foʻi loi e Kolisi Tutuku. Kae kehe ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻoku ou haʻu ʻo fakafofonga atu ʻa e Siasi Saufakula. Naʻe tala mai heʻemau sea ʻe haʻu ki heni ka mahalo ʻoku siʻi kei moʻua atu he ngāue. Ko ia ʻoku hangē ʻa e kiʻi tālunga ko eni, tala mai pē ʻa e ʻofa ʻa e sea fanga lotu, ʻa e ngaahi fāmili. Ka ʻoku ʻi heni pē ke fakafofongaʻi atu ʻa e kiʻi kāingalotu ko eni, ʻikai ke mau tokolahi, ka ko homau loto ʻoku ʻi heni kotoa pē ia. Ko ia pē ʻoku ou kole atu ke tā mai muʻa pē he kau ifi ha kiʻi foʻi fasi. ʻOku hangē ʻoku fakaʻamua maʻu pē ke toutou fanongo ki he kau ifi. ʻIo. Naʻe maʻu loto e tuʻunga fasi. Ni, fa, to, fa, ni, ni, ni. Fakaʻamu kau. Ke te fika kau. ʻO, mama. Taukauʻokula, lava e tauʻolunga lahi ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakaʻamu pē au ke u tala atu e lahi ʻo hoʻomou tauʻolunga. Tau faingofua pē kiate au ke u tala atu. Ka ʻoku ou tui, ʻo kapau te u tala atu ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi toenga ʻoku toe holo ai, te mou ō mai ʻo pehē mai kiate au ʻi tuʻa, ʻa ia naʻe ʻikai te ke lea mai ai. ʻI ai pē kau taʻahine ʻapi ke nau fakakakato ʻa e sēniti ke lava. Kiʻi paʻanga pē 55. 55. Ko e himi ko ē ʻa Uēsile na he 555. He ʻuke ha tulutā, ʻaonga ki he fakataha ni tulutā. Ka tō mai ki 55 ko ia. Ko ʻene lava ia ʻetau ngāue pea toe foki atu mo e hiʻoa ke mou ō mo ia ki Saukaupula. Ko e hoko atu eni ʻetau koniseti, ko au leva ia te u hanga fakapolokalama. ʻE kātaki pē Sisilia, ʻe u fakapolokalama, ko ʻene lava pē ʻeku kiʻi fakahohaʻa ko eni, ʻoku ou kole ki he kau faikava. ʻA e tau kiʻi foʻi talanoa tautolu ʻe taha. Haʻu hoʻomou touʻa, ko e touʻa foki ia ʻoku kiʻi taʻahine ʻoku fie ʻai sēniti. Taʻahine ko ia, ʻoku ako kolisi ko e Siaʻatoutai, ʻoku ako ia e moʻui masiva ia ai. Haʻu ia fai tauʻolunga. Lava tauʻolunga ko ia, ʻoku ou kole au ia ʻi heni. Lava ia. Moutolu ko ē naʻa mou meʻa mai ʻo muimui mai he ifi. Hela ʻa e kiʻi kolisi tuku hono ngaohi meʻakai ki he kau leka, ka mou toe ō mai moutolu ʻo fakasiʻisiʻi mai, ʻai mou mai moutolu. Te toki hoko atu ʻetau koniseti ʻatautolu, mau toe he tauʻolunga ʻe 50, ʻetau tuʻu ko eni he taimi ni. Ka te u kole ki heʻemau kau faikava, mau ō, ʻIlisipēkita Kolisi ko ē naʻa mou ō mai mo ia. ʻOku lava mai ia ki heni, ʻo maʻu e ongo tangata Nukuʻalofa. Teʻeki ai ke ʻosi hona moʻua ʻanau ki he Puleʻanga Tonga, he ngaahi pōpula. ʻE nau ana mai mai heni. Te na kau mo naua ia ʻi he tautau ʻo Loma. ʻOku mau ʻi heni mautolu mo Fotu Mokofisi. Ko e tangata ia ʻoku ʻi ai ʻene fuʻu kautaha security ʻaʻana ia. Ne hanga ia ʻo puleʻi kātoa e feituʻu ko ē. Ka mou ka fiemaʻu ʻe moutolu ha faʻahinga fetuʻutaki ke malu e moʻui, fetuʻutaki moutolu ki he tangata ko ē ʻoku mou ʻi ai. Ka ke, fai fakamolemole. Taaʻi mai ki foʻi fasi ʻa e kau faikava, ʻe Pelevesi, ko e hā ho langi? Ke kei lava ʻo tauʻolungaʻi e ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau. Meʻa mai eni, ʻa e haʻu ʻetau kau faikava ʻatautolu, teke mai mo e sea ʻo Pilikimi. ʻE haʻu ki heni ʻo ʻaha ki pale. Neongo pē naʻe ʻikai ke tali he taʻahine Kolisi Kuini Sālote ʻene kole ke na mali, ka haʻu ai pē. ʻAi ai pē. Mālō. Kau faikava ʻa e feituʻu ni. Te u fai atu ha kiʻi tauʻolunga. Mālō, fakamālō atu maua, kau mai kau faikava. Mālō ʻaupito e fai mai kau tauʻolunga, pea ko e Pelevesi. Mālō, ko e toe ʻene tauʻolunga ʻa e kau muimui folau mai ko eni ʻi heʻetau kuli ʻenau ō mai. Nau ō mai pē nautolu, ʻo te ke nau kai nautolu ia ʻilo nautolu ha ngaahi meʻakai fakaʻofoʻofa pē. Hangē ko ē ʻoku ou hanga atu ʻi he ui ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ʻuhinga ai ʻai pē hanau kiʻi tauʻolunga ke totongi ʻenau ō mai ko ē mei. ʻE kau ifi, fuofua kau ifi palasa ko ē ʻi Senē ni, ko e ʻapi. ʻApi ko Kulipolo. Naʻa nau kau ifi. Ko e ʻuhinga ia naʻe meʻa mai ai e taʻahine ko ē ko ʻAsenati Sāmate ʻo ne takai mai ʻo maʻu ʻa Koloa Pakiliata. He taimi naʻe lele ai ʻa ʻemau kiʻi ifi, pea fakaafeʻi atu ke ʻalu ki Tonga. Fanongo ki he talanoa ko eni ʻa e taʻahine ifi tutuku ko eni ʻo ʻapiako ki he ngaahi tekiniki ko ē ʻo e ifi. Ka naʻe pē fai ʻemau tekiniki ʻamautolu. Taimi ko ia naʻe fekau ia ke mau ō ki tuʻa. Hamusi mai e lau ko ē ʻo e musie. Tokua ʻoku ʻuʻu, tokua ʻoku kiʻi puhipuhi. Ka kapau leva ʻe fai ange kuo mau puhi e meʻa ko ia ʻo ʻalu lelei ki he faifi ko ē. Ko Luisa Palani. Ko e solo hoani ia ʻa e mau ifi ʻi he taimi ko ē. ʻOku heni mo Tekiteki Faiva. Ko e solo trombone ia ʻa e kau ifi ko eni. Ko e tō ko e pē kiʻi mātuʻa heni kau ki heni, ka ko e kau ifi tutuku ia. Ka ko hono mālie. Ko e taimi pē ke mau ʻalu ai ʻo ifi, ke mau mahino kia mautolu te mau tali ke kakato ʻa e mau kau ifi. Katoa Luisa. ʻIkai lava ifi ia, ke pule solo hoani. ʻene ue, ko e siʻi tangataʻeiki ia Pilikimi. Tangataʻeiki ko Pilikimi naʻe ata, ko e pēsi ia ko ē ʻa e siasi. Pea ko e pēsi ko ia, talu ʻene tuku kae ʻikai lava taha ifi. ʻUme ʻi muʻa, ʻumeʻumea kātoa e ngaahi kī ia ko ē, he ngāue ʻa e kau pēsi. Ko e tuʻu ʻi siasi ni ʻoku ʻi ai e kau ifi lelei heni. ʻOku meʻa ifi ʻa. Ka ko e meʻa ifi ia, ko e taimi ko ē ʻoku laʻalaʻā ai. Pea kapau te u haʻu mo e meʻa ifi ʻa ko Puhi. Ko Puhi, Puhi pea ko matala hake eni. Pea hangē ia ko ha vaʻa lesi. Ko e mo lava e mo tolo ifi. ʻA e faʻahinga meʻa ifi ko ia. ʻAi ke, ko e mālie ʻetau kau ifi. Ka hoko atu mo ke tau longa ko ena e kau moimoi folau. Naʻa nau pehē ngalo ia. ʻA ʻenau tauʻolunga. Lava leva tauʻolunga ko ia. ʻOku ʻi ai ha taha ena ʻoku kei ʻatā ki haʻane tauʻolunga. ʻOku kei tata lelei kimoutolu he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fai haʻamou tauʻolunga. Kau ifi tuku mai, DJ, ko ia. Tuku mai ko ha kiʻi fasi kae mālōlō e kau tama. Koeʻuhi ke hoko atu ʻetau koniseti. Mālō. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e faiʻangalotu ko ia Saufakula, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1400, ko e 1400. Faiʻangalotu Saufakula, 1400. Ko e tauʻolunga ko ia siʻi mātuʻa pea mei he Tanoa, feʻunga mo e paʻanga ʻe 555. 555. ʻA e tauʻolunga ko ia. Ko e tauʻolunga ko eni siʻi kau muimui folau, ʻoku ou kātaki fakamolemole pē, ʻoku ou ʻilo ʻoku ou laveʻi pē naʻa mou ʻosi koniseti moutolu he ngaahi feituʻu. Ka koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai, ʻo toki ʻilo lelei ʻi he ngaahi meʻakai ifo ko eni ʻo e feituʻu ni, ko e ʻuhinga naʻe ʻatā hoʻomou tauʻolunga. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 175. Tauʻolunga ko ia ʻi he taimi ni. Faifekau, ke toe ha kiʻi tauʻolunga. Ko e tauʻolunga ko ena ʻoku 180, ʻa e, ko e toe ʻa e tauʻolunga ʻa e kiʻi kulupu ko eni, ko eni ʻi he feituʻu ni, ʻa eni ʻoku taki ai e faifekau. Fēfē ʻa loto fale, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane tauʻolunga? Ē? Ē, sai. ʻOku ou kole atu Faifi, foʻi tafaʻaki pē ko ē, ʻai, ʻoku hanga mai ko ē. Taʻe. Toe tuku ai pē ai he ko e fai feilaulau. ʻAi mai ki foʻi fasi ʻe taha. Teuteu mai ʻetau tauʻolunga tāpuni, ko e tauʻolunga ia ʻa e kulupu ko eni, ʻa e ʻi feituʻu ko eni, ʻoku taki ai ʻa Sisilia, ka lava pē ia, ʻa e foʻi fasi ko ena, pea fai leva ʻetau tauʻolunga tāpuni, mālō. Mālō, mālō muʻa tamai. Tā hiki tā hiki na fā mai na peka te au ne lele mai mei Hosea mo Komotu. ʻAi pē kuo tapakaki ai Hosea ʻo lele, fiu ki ta feinga ke tau fe lele, pule. Mālō atu, mālō, mālō ko taimi, mālō. Tau tauʻolunga tāpuni eni, tau kiʻi concert ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻe fakakakato atu pē siʻi fineʻeiki. ʻE taʻu motuʻa taha, ʻe kau kolisi tutuku ko eni ʻi he feituʻu ni, heiʻilo ke anga e vakai ʻa e puleako, ke fakahokohoko ko ia e kau vaivai ʻi he tohi kolisi tutuku ka ko e siʻi kolisi tutuku eni ʻi he feituʻu ni, ʻa siʻi Heti Lomu, ko ia eni ʻoku ʻi heni ai ʻi he ʻaho ni, fakakakato e fatongia ko eni ia. Malanga leva ʻa e tau tauʻolunga ko ia, pea te tau toki hoko atu, fakaʻosi fakakakato e tahi faifekau. Mālō ʻaupito. fakaʻosi ko ia ʻa e kiʻi kulupu ko eni pea mei he matāfanga ko ia ʻo e feituʻu ni. Pea ko ʻetau talanoa fakaʻosi ia, tau tā tuku ia, fai atu ia ʻe he taʻu motuʻa taha ko eni ʻi he kau kolisi tutuku ko eni ki he feituʻu ni. Ko e mau fakamelie ia Faifi, kau mai ʻa e puleako, pehē ki he kau faiako, kau mai fānau ifi kuo mou afe mai ki he ʻapi ni, mau fakamelie ia ki he 2020. Fakafofonga atu ʻa Heti mo e toenga ʻo e kakai siʻi tuʻunga finemātuʻa ko eni he feituʻu ni, ʻemau talamonū atu kiate kimoutolu, fakatauange ke mou maʻu ha fakaʻosi taʻu lelei, pea mo ha taʻu foʻou monūʻia, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻetau fonua. Pea ka mou ka ʻalu pē, pea ka mou ka toe afe mai pē, ʻe kei heni pē ʻa e ʻapi ni, talitali kimoutolu. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ʻe tukuange ʻa e faingamālie ko eni ki he faifekau fakakakato ʻa e ngāue ʻa e ʻaho ni. Mālō. Mālō Sione. Kapau naʻa ku ʻilo te ke hanga ʻo ʻai ke u tauʻolunga, naʻe ʻikai ke u kole atu ke ke MC. Next time te u takitaha mo Heti, ʻa e wheelchair ke u hao ai. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kotoa pē kae ʻoatu e kiʻi fakamālō naʻe fanafana mai ʻa e puleako pe ʻoku ngata e taimi ko eni ʻo e fale ni, pea talaange ki ai ko e taimi ʻamoutolu te mou pule. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe loto lelei ʻa e tangataʻeiki sekelitali, pea mo e kaungāʻapi, ʻo fē pē ha taimi, pea ʻoku ou mamaekina pē ko ia naʻa ʻoku ʻi ai haʻamou polokalama mou fakavavevave ki ai. He ʻoku loto e taʻahine puleako ke fakaʻaliʻali ʻa e ifi. Pea ko ia ai ʻoku lava e kiʻi fakamuna ia ke laku ha koini maʻamoutolu, taʻahine puleako kae ʻumaʻā e kau faiako mo e fānau ifi. Ko homau ngataʻanga pē ia. Mou haʻu ki he ʻapi masiva, ka ʻoku mau talitali ʻaki kimoutolu ʻa e ʻofa. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Ka ko e taimi ni ʻoku ou ʻiloʻi ʻe fiefia lahi ʻa e ongo puleka ko eni, naʻe teʻeki ai ke u lava ʻo mohe ʻanepō heʻena hohaʻa. ʻIkai ke na faʻa tatali ke aʻu mai ki he ʻaho ni, pea ko e meʻa ʻoku nau fiefia, pea huanoa ka toe fakaʻaliʻali ʻa hoʻomou ivi. Pea ko ia ai Salome, ʻoku ou ʻamanaki pē he ʻikai ke ʻefihia ai hoʻomou polokalama. ʻOku ou tui pē ʻe fai pē ʻa e konga, pea ko e fakavavevave pē. Fakamālō atu, ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ki he sekelitali kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Seso Kuiko. Pea pehē foki ki he kāingalotu ʻo Saufaukula. Pea mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou vaevae manava ke poupou ʻa e kiʻi laku koini ko eni mo e fakafeohi pea mo e fānau ifi. ʻOku ʻikai ha lea feʻunga, ko e fakamālō pē. Ka ʻoku ou fie lave heni ki he ngaahi hingoa ʻoku ʻikai ke nau kau mai nautolu ki he souni. Ka ko e ngaahi feinga paʻanga kotoa pē ʻa nautolu, kapau he ʻikai ke nau lava mai, ʻoku fakamoimoi mai ʻenau tokoni. Ko e taʻahine ko Helen Maumi Faupula Foketi. ʻA e mehikitanga ia ʻo Francis, ko e ʻofefine ia ʻo Saufaukula. ʻOku nofo ʻi he Central Coast, pea ʻoku ʻikai ke faʻa lava mai, ka ʻoku ne fakamoimoi maʻu pē ʻa e kiʻi tola, ko ʻene contribution ki he ngaahi taumuʻa kae tautautefito ki he Happy Lomu Project ko eni ʻamautolu, tokoni fakahangatonu ki he Kolisi Lolotonga. Kau foki mo Uani Vahavea, pea mo ʻOfa Lowry, na faʻa lava mai, pea kuo ʻomi ʻena pōpoaki ʻofa, kapau naʻa na ʻatā te na ʻi he ʻaho ni ʻo fai e Maʻalali pea mo e fiefia, talitali kimoutolu. Heʻikai te u fakalōloa, ko ʻeku tuku ange ki he taʻahine pule, pea mo e faiʻaki, ke mou hoko atu ʻa e konga ko eni. Fakamālō lahi atu Sione. Ko e meʻa ia ʻe taha naʻe tapui, ko e faka-Uēsiliana ʻetau ʻolunga. Pea naʻa ku ako nofo maʻu, ka ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ia ke u ako tauʻolunga. Pea ko ia ai, kuo aʻu eni ia ki he taʻu, kuo fefeka e 22 ia kae ʻomioʻi. Pea ʻoku ou ʻita ʻomio ai ke u tuʻu ʻi muʻa ni, he ʻoku ou ʻilo pē he kau leka naʻa ku veʻe tonu mālō ke nau hoko mai kiate au. Ke ke hono fakakātoa, mālō Sione. Fakamālō atu kiate kimoutolu kātoa, mālō Paula. ʻA mai hoa mo kimoutolu kātoa, naʻa ku ʻi ai ha taha ʻe tō he kiʻi fakamālō ko eni, ka te u tuku leva ki he faiʻaki, pea mo e hoko atu ko eni. Te u lea he ʻosi ʻa e performance ʻa e kau ivi, ka ʻoku hounga ʻaupito kiate kimautolu hoʻomou polokalama he efiafi ni. Ka koeʻuhi ko e kau ivi ko eni, hangē pē ko e lea naʻe fai ʻanenai, ko e kamata naʻe kamata pē he tuʻunga ko ē naʻe kau ivi. ʻAlu ki he taʻu ʻe 20. Pea toki folau mai ʻa e ivi. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e ivi, ʻoku mau ongoʻi pē mo e kau faiako ʻoku mau lele mai, ʻoku feʻunga ke nau lava atu ki ha feituʻu muli, folau, ke fakahoko ai ʻenau ngaahi ako ivi ko ē naʻe fai ʻi he ngaahi taʻu ko eni kuo hili atu. Pea mou meaʻi pē ko e taʻu kotoa pē ʻoku fai sivi ivi ʻi Tonga. Kau ivi kotoa pē, ngaahi palasa kotoa pē ʻa e ngaahi ako kolisi, ʻoku fai ʻa e sivi ivi he taʻu kotoa pē. Pea ʻi he pea ula matatoa, ʻoku koni lahi ʻaupito mo e kau polisi ki he ivi ʻa e fānau. Pea pehē ki he kau fai ivi, hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa e MC ʻanenai, Koloa Pakileata, naʻe kau ai pē mo Fili Tuʻiʻonetoa ʻi he fai ivi. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻoku mau tāpuekina, tāpuaki lahi ʻaupito he Kolisi Kuini Sālote, taʻu eni ʻe ua, ʻa e fai ivi ʻa e tamaioʻeiki ko eni, Lincoln Taufa. Naʻe mahino pē naʻe ako pē ia ʻi Haʻapai. Pea ʻi ai e faingamālie scholarship ʻa e siasi, ʻo lava Lincoln ki mai ki ʻAositelēlia ni, ki Melipoane ʻo fai ʻene ako he ʻUnivēsiti ʻo Melipoane. Naʻe kamata pē ʻi he fai pē Lincoln ʻene ako, pea aʻu ki he tuʻunga lelei, pea mai siasi ʻene scholarship, pea aʻu ki he tuʻunga maʻu ai ʻene BA he music, pea toe hoko atu ki ʻAmelika ʻo maʻu ai ʻene master he music. Ko ia ko e foki mai ko ē ʻa Lincoln, tokoni lahi ʻaupito ia ki he Kolisi Kuini Sālote ʻi he fakalakalaka ko ē ʻa e ivi ʻa e fānau. Ko e fānau fefine foki eni, ka mou meaʻi pē, kapau te mou fakakaukau pe ko e hā e ivi fefine ʻi māmani pe ʻikai, fefine ʻataʻatā. Heiʻilo. Hangehangē pē ʻi he anga e lau ʻa kinautolu ʻoku ʻilo lahi ange ki he ivi pea mo aʻusia ʻa e ivi palasa ʻi māmani, hangehangē pē ke ha kau ivi fefine ʻataʻatā ia ʻe lava ʻo fai ʻa e ivi ko eni, ka ko e fānau eni kuo nau lava mai ʻi he taʻu ni, ke kau pē ʻa e fakaʻaliʻali ʻenau ivi, pea fai maʻu pē sivi ivi ka ko e taʻu ko eni ko e taʻu ni, ʻe fai sivi ivi ʻa e ngaahi ʻapiako kolisi kotoa ʻa e fonua ʻi Tonga, pea naʻe ngaahi pale ko e koula, pea mo e siliva, pea mo e polonise, ko e kalasi naʻe nima, naʻe maʻu ʻe he Kolisi Kuini Sālote ʻa e koula ʻe nima. ʻA ia leva ko e tuʻunga ia ko ē ʻo e ivi, ʻikai ke u toe fakamatala, ka mou meaʻi pē tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻa e ivi ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu ni, ka mau tui ʻe hokohoko pē atu pē he fakalakalaka. Ko ia naʻe fai pē ʻa e teuteu ʻa e kau ivi, hanau festival, pe ko hanau fakaʻaliʻali, Ngāueʻaki ʻa e meʻa ifi, pea mo ʻenau ifi, ko ia te mou meʻa mai pē pea te mou fakamaau pē ki ai, ka ko e konga lahi ko e fakafiefiaʻi pē kimoutolu ʻi he fakaafe, pea mo e siʻi fai fatongia mou fai, ʻaho ni mau lave ai, mālō. Malimali. Malimali. Mālō ʻaupito. Ko e ʻasi ko ē naʻa mau toki ʻosi ʻo fai atu. Ko e Jingle Bell Rock. Mau ʻita pē eni kei, mau kei he laumālie pē ʻo Kilisimasi. Pau ia tangata ko Sione Uaine. Ko e fasi te mau hoko atu ki ai. Te mau fai e fasi fakalotu pē ʻoku ui ko e Hymns of Praise, pe ko e ngaahi himi ʻo e fakafetaʻi. ʻOku kakato e ngaahi himi ʻa ʻetau Siasi Uēsiliana. Ne ko e ʻA Hake Kāinga. Kau kau ke fakamālō ia. Pea mo e ngaahi himi kehe ʻi te mou tala pē ʻi he anga e lele ʻa e pasi, ʻoku lahi e ngaahi himi fakafetaʻi pē ʻi loto hui. Pau ʻi he tangata ʻi he Salvation Army, pea te mau fai he taimi. Hymns of Praise. Mālō, ʻIsa. Mālō, mālō, ʻIsa. Mālō ʻaupito. Ko e, te mau fai se, naʻe ʻikai ke mau fasi lahi. Ka ko e finemotuʻa ko ē naʻe haʻu mo e taʻalunga ni mai. Maumau e mati ʻo ʻAta. Ko e, ke haʻu muʻa totongi mai. Te mau hoko atu ki he, pē mau kiʻi fasi ʻe ua, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ke fai. Te mau fai kotoa pē ia, ʻi heʻemau loto ke mau fakahā atu ʻemau ʻofa mo e feohi kuo tau fai he efiafi ni. Mau toe fai e kiʻi fasi Kilisimasi. ʻOku ui ko e lava mai ki muʻa ni ʻo totongi sio ʻatā. Ui ko e rooted to. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai tapu e taʻu ʻolunga. Mālō. Mālō. fasi ko eni ʻoku lau hoa ai ke kau fifi ʻo pulia. Ko e sio hifo ki lima ʻe ʻomai, ʻe ki he fasi. Mālie, mālō, mālō. Mālō toe kiʻi foʻi ʻaitemi ʻe taha e fānau. Tau hoko atu he tau talu matāpuni ko eni, ko mei he. Kala, ko e tau ʻaitemi fakaʻosi ai pē. Ko e tau talu matāpuni naʻe ʻosi fakakakato ia ʻanenai ange. Ke kole atu ko e kiʻi ko eni e pasi. Kiʻi ko eni e pasi ʻoku fakahoko mai mei he fakaʻuli ʻo Pulia. ʻO kātaki ʻo kiʻi ngāue fakataha ange ʻo siosio hifo pē ngaahi feituʻu ko ena ʻoku meʻa ai. ʻAla hifo ki he ngaahi kato ʻo ua ke pē naʻa fai mai ko hola atu e kiʻi ia toitoi ai. Kae, he ʻikai ke nau mohe nautolu heni. Ko e pasi ia kuo pau ke ʻalu ia ki kolo. Pe ko e hā e founga ko ē ʻe ʻalu ai, ka kuo pau ke ʻalu e pasi ia. Ka ko e ʻoku kakata kuo kumikumi atu e kī. Tukuange ki he faifi, ke ne fakakakato atu ʻa ʻenau ʻaitemi fakasimau. Mālō ʻaupito. Ko e hūfanga ʻi he fakatapu. Ko e kiʻi ʻaitemi fakasimau te mau fai atu. Te mau kiʻi display ia, ko e simiti kotoa pē ʻi Tonga. ʻI he ifi e ngaahi palasa e ngaahi. Pau ke fai e display. Ko e display ko eni, fai he taʻu kotoa pē. Ko e hangē pē ha marching band ko ē ʻoku fai ko ē ʻi tuʻa. Ka ko ia ʻi he kiʻi pulingi holo pē ʻoku fai loto. Ko e ngaahi kolisi kehe naʻa nau display. ʻA ia ko e kapau ʻoku mou sio he marching band ko ē ʻa e tamaiki ako, tatau kotoa pē. Ko e potungāue ko ē display naʻe fai ko ē ʻi Tonga. Ko Kuini Sālote naʻe kehe. Ko e display ko eni, naʻa mau feinga ke fakatātaaʻi atu e ngaahi faiva motuʻa faka-Tonga. Pea ko e kau ai e kaila, ko e sōke, meʻa tupa, mo e hafu. Pea ko e tuʻutuʻu ko ē naʻe fai ki heni. Ko e fakakaukau. Ko e fakakaukau pē ia. Ko hono fokotuʻutuʻu, naʻe fai he tangata tokoni fai. Ko e kole atu kia ʻIsikeli ke kātaki muʻa. Tangata ena naʻa ne hanga ʻo tufungaʻi ʻemau display ko ē he sivi. ʻA ia ko hoʻomou pea tokoni ki he ula matatoa. Pea te mou meʻa ki he foʻi konga fakaʻosi ko ē ʻo e display. Pea ʻe toki liliu pē e konga. ʻAlu ange ko ē e timi Mate Maʻa Tonga, ʻalu ki Tonga. Fai kiʻi feʻauhi ia ʻi ʻAteo. ʻAlu atu ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Ulihi leva e ula foʻi konga ki mui, ʻo tā ʻi he fakaʻapaʻapa ko ē e Mate Maʻa Tonga. ʻA ia ko e talanoa. Ni monūʻia e kiʻi kau ifi. Naʻa pē nautolu haʻu mo ʻenau 2000 ʻi he foʻi miniti pē ʻe taha. Ka ko e tufunga ena naʻe fai he tokoni fai ki ʻIsikeli, tokoni kia Ula. Pea toki fakakakato fakalelei holo ai pē ʻi loto. Mou meʻa mai ki ai, ko e display mei he Kolisi Kuini Sālote. Band stand. Band ready. mai eni ki he ngataʻanga ʻetau polokalama fakafeohi ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi loto heʻikai ngalo ia ʻi he moʻui. Fakamālō atu, Taʻahine Pule, ʻAsinate Sāmate, kae ʻumaʻā e Tita Lahi, kau Tita, kae ʻumaʻā e Faiifi, mo e kau ifi kotoa pē. Pehē foki eni e fakamālō ki he fineʻeiki toulekeleka, kia Henilomu, kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi kulupu Mate Ngataʻa. Pehē foki ki he Sekelitali ʻo e Siasi Sēsū Kuipo, pea mo e mēmipa ʻo e Siasi, ko e tangataʻeiki sea, ʻoku ou fakatokangaʻi atu, Faleina ʻAlu Veikune, pea mo Lavinia, mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou ʻi heni ke fakafofonga ʻa e ʻapi ni. Pehē foki ʻa e fakamālō ki ʻAmelia, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo South Aukula, ʻi he ʻofa pea mo e poupou ki heʻetau ngāue. ʻIkai ke ngalo ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he talanoa, kae ʻumaʻā ʻa Fotu pea mo hono hoa, ko kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni, fakataukei ki he fānau mo talitali lelei kinautolu. Pehē foki ʻa e fakamālō kia Paula Moimoi, kae ʻumaʻā e hoa, pea pehē foki ki he tangata DJ, pea mo kimoutolu kotoa pē, naʻa ʻi ai ha taha kuo ngalo. Fakamālō foki ki he taʻahine matāpule lahi, kia Luisa Fangapolotu Koreni. She makes a difference. ʻI he haʻohaʻonga pē te ne ʻi ai. Pea toki foki ki ʻapi ʻo felāngaaki mo e toenga ʻo e uike. It is a fact. Fakamālō atu, fakamālō atu kau fefine he ngāue lahi. Ko hono lahi ko hoʻomou ʻofa kuo foaki koeʻuhi ko e fanga kiʻi fofonga ko eni, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 7000. ʻIkai te u kei toe fakalōloa, he ʻoku teʻeki ai ha faingamālie ʻo e taʻahine puleako ne fie fai ha lea, pea ʻoku ou kole kia ʻAsinate ke lava e lea pea ne fai ai pē haʻatau fāmili. Ka kimuʻa ia ʻoku ou kole ki he ongo faifekau, ki he pule pea mo e faifekau, naʻa mou meʻa mai he ifi, ke mou meʻa mai, ke mou meʻa mai ki Haʻani ke tau tāpuakiʻi ʻa e ʻofa. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi sila heni ʻe tolu. Ko e taha ki he tangata faitā, pea mo e DJ. Pea ko e taha ki he kaunanga ʻoku ne lolotonga faingataʻaʻia ʻi falemahaki. Ke tokoni kia Luisa, ke putu ʻaki hoʻo meʻalele, ke ʻaʻahi ki he fineʻeiki ʻoku poupou maʻu pē he ngāue ʻoku mau fai. Ko ia ai, mou kātaki ʻo meʻa mai. ʻAsinate, ko e faifekau. Ke tau lotu. Māfimafi, mau kau fakataha pea mo e Saame ʻi he efiafi ko eni. Mau fakamālōʻia ʻi he mafaʻa ʻo e ʻAfiona. Mau ʻiloʻi ʻe ʻOtua ko e ngaahi lelei kotoa pē ko e foaki ia ʻa e ʻAfiona. Mau kole ʻOtua ha tāpuaki maʻa e ngaahi nima kuo folahi ʻo foaki ʻa e ʻofa ni. Pehē ʻa e lotu mo e kole ha tāpuaki maʻa e ngaahi fofonga naʻe tuʻunga ai ʻa e fakatahataha ko eni. ʻOtua, ʻoku mau ʻilo ko e ngaahi meʻa kotoa pē ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole ʻOtua ke tataki ʻa e fononga ke taumaiā ko ʻene ngataʻa. Taki ʻa e Sikaina ʻo e ʻAfiona ʻe ʻOtua ʻo ke maluʻi kinautolu mei he fili kae ʻumaʻā e ngaahi fakatuʻutāmaki ʻo e fononga. Ko eni ʻa e kiʻi konga siʻisiʻi ʻo e ngaahi tāpuaki kuo ke fakakoloa atu ʻemau moʻui. Kuo foaki ia naʻa ʻaonga ki he taʻahine puleako kae ʻumaʻā e kau faiako, ki he faiifi kae ʻumaʻā e fānau ifi ʻOtua. Ka ka ʻi ai ha taimi te nau mavahe atu mei he fonua ni, te mau māvae ʻi he funga ʻo e kelesi lahi ʻānoa ʻa e ʻAfiona. ʻI fakatapuaki ʻe ʻOtua maʻa kimautolu kotoa pē ʻi he fale ni. Ka mau ka mātuku ʻe ʻOtua ke tau tutuku mo e ʻAfiona. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Fakatapu ki he houʻeiki, ngaahi matāpule, kau ʻilo kava, pea pehē ki he kau kolisi tutuku, houʻeiki kolisi tutuku. Fakatapu mavahe eni kia ʻAna Heti Long, pea pehē ki he faifekau, Kau Sisilia Tupou Thomas. Pea mo kimoutolu kotoa pē, kātaki kiate au ke fakafofongaʻi pē ʻa e faiifi, kau faiifi, pehē ki he Tita Lahi, Kōmisi, pea pehē kia Fiefia, kau faiako ʻoku mau lava mai, ʻumaʻā ʻa e matāpule lahi, pea ko e kau ifi ʻi he fakamālō lahi atu ki he kau kolisi tutuku ʻo e Northern Beaches ʻo ʻAositelēlia. Koeʻuhi pē ko e taimi, ʻikai ke u toe fuʻu lea lōloa, ka ʻoku ou haʻi atu pē ʻemau houngaʻia lahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki fuofua taimi pē naʻe fakahā mai ai ʻoku ʻi ai ʻa e koniseti ʻa e kau kolisi tutuku ʻo e ngaahi kolo ʻo e Northern Beaches. Pea naʻe ʻosi fakamahino mai pē hoʻomou taumuʻa maʻa e kau ifi. Ko e koniseti ko eni naʻa mau fai ʻi he ngaahi vahefonua, Melipoane, Kenipela, Brisbane, Robinvale, Griffith, pea aʻu mai ki Senē, ko e taumuʻa, ko e tefitoʻi taumuʻa ia ʻo e folau naʻe fai mai, ko e tātānaki ʻa e ngaahi ʻinasi ʻo e ngaahi kolisi tutuku ʻa ʻAositelēlia ni, koeʻuhi ko e ongo fale māhanga ʻoku lolotonga langa, fakaʻamu ke hūfia ʻi Mē, pea ngāueʻaki he kau ngāue pea mo e ako lolotonga, koeʻuhi ko e maumau ʻo e ʻōfisi ʻi he afā ko Kita 2017. Pea fai pē he ngaahi kolisi tutuku ʻi Tonga ʻa e ngaahi feinga paʻanga pea mo e ngaahi tapa kehekehe. Pea ko e ʻinasi ʻo ʻAositelēlia, naʻa nau loto pē ke ō mai e ifi ʻo tānaki e ngaahi ʻinasi ko ia. Pea naʻa mou ʻosi meaʻi pē ʻa e ola ʻo e paʻanga ko ia, ko e kiʻi muʻa kilu tupu, pea ʻave ia ki Tonga, ki he kolisi tutuku ʻi Tonga. Ko e fuofua taimi eni ke fai e koniseti maʻa e kau ifi. Pea ʻene ʻuhinga pehē pē, ka ʻi ai pē ha ʻofa, makehe pē pea mei he feinga paʻanga ʻa e Kolisi Tutuku. Pea hangē ko ʻeku lau naʻe ʻikai ke toki tala mai. Ko e fuofua taimi pē naʻe ʻomai ai hoʻomou polokalama naʻe fakamahino. Toe tānaki atu ki ai mo e ngaahi meʻa kehekehe. Mau tau mai pē ʻa Neuhū, mau ongoʻi fakalaumālie pē ʻa e momofi mai hoʻomou māfana, mo hoʻomou fie foaki maʻa e kau ifi ko eni mo e Kolisi Lolotonga. Pea mau ʻikai ko e lea pē, mau fakamoʻoniʻi pē, kamata pē mau hū mai ki fale ni hoʻomou talitali lelei, mo ʻosi teunga pē moutolu maʻalahi atu hoʻomou teunga pulū, ko hono ʻai pē taha ʻosi mateuteu kimoutolu ke talitali ʻa e ifi. ʻIkai ke ngata ai, toe fakatūʻuta e fuʻu koloa ko ē. Teʻeki ai ke ha feituʻu ʻe fakatūʻuta hamau fuʻu koloa lahi pehē. Pea feʻunga pē ia pea mo e Kolisi Tutuku motuʻa taha ʻoku ke laumālie lelei ʻa Hepulō, mahino pē ʻene taki lelei kiate kimoutolu. Pea mo e tokolahi taha kau Kolisi Tutuku ngāue moʻua lahi taha pē ko ē ʻi Kunisālotu. ʻA ia ko e ngāue ʻi heni ko ē he ʻaho ni. Pea ko e pē hotau lea. ʻOku nautolu ko ē ʻoku ʻilo mai mata e peni, nau ō nautolu ia ʻo ngāue paʻanga ʻo tānaki ʻo langa ʻaki hanau fale pē. Kau Kolisi Tutuku ko ē, ʻa ia ko e kau Kolisi Tutuku Pauʻu mo Faʻangamoʻua, pea ʻoku ui pē ko e kau taʻeʻiloa. Ma ko nautolu eni ʻoku nima mo e vaʻe ʻi he feinga paʻanga, ʻikai ke u pehē ʻoku ʻikai ke kau ai e kau Kolisi Tutuku, ka ʻoku hangē pē kiate au ʻoku pehē. Ko e tokolahi, ko e feinga foki ke totongi honau moʻua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku nau feinga mālohi ai mo feinga lahi, koeʻuhi ke totongi. Ka ko e lahi ange ko ʻenau feinga, ko e lahi ange pē ʻenau moʻua. Ka neongo ia ko e fakahua faka-Kuinisālote pē, pea ʻoku mau fiefia lahi. Toe ʻomai mo homau ngaahi kahoa, teʻeki ai ke ʻomai ha, ʻi tuʻu homau ngaahi kahoa lole, kautaha, takiua atu e niʻihi. ʻIkai ke ngata ai, kau atu ai mo e fakaʻeveʻeva, mau mātā atu e ngaahi feituʻu fai ai ko e faiva, ʻa ia ʻoku sio faiva e fānau, nau aʻu ki he feituʻu ko ia. Toe ʻamo taha tauveli. ʻOku ou tui mou ʻosi meaʻi mai pē ko e kau Kolisi Tutuku kimoutolu. ʻA e tūkunga e tauveli e fānau, fakatapu he ngaahi ʻaho ni. Pea ʻoku toutou fō pē he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku nau ʻi ai, ka ko e tauveli foʻou ko eni, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai ha, mahalo ha niʻihi ʻe puke ia ʻapō he huo. Mau ʻai ke ngaahi tauveli foʻou, ko ia ʻoku mou mamata mai pē ʻo aʻu mai ki he loloto, pea mo e kanoloto ʻo e moʻui ʻa e kau ifi, pea pehē ki he ngaahi tēma ʻa e Kolisi Kuinisālote. Ko ia ko e sēniti ko ē ʻoku mou ʻomai, ʻoku kei lahi pē ʻa e ngaahi fatongia ki heʻemau folau ʻoku fiemaʻu pē. Pea ko e ngaahi tātānaki mai mei he ngaahi feituʻu. Fanga kiʻi toenga sēniti he ngaahi feituʻu, ʻoku lava ai ʻo totongi ʻemau visa ko ē kia Nuʻusila. Ko e fakaʻamu ke mau fou atu ʻi Nuʻusila ʻaho 4 pe ʻaho 6, ʻoku ʻi ai e festival ʻa e ngaahi kau ifi ko ē ʻa Nuʻusila, ngaahi ʻapiako, pea ʻoku nau fakaafeʻi mai ke kau ange ki ai e kau ifi ʻa e Kolisi Kuinisālote. Ko ia mou hūfia mai pē, kapau ko e meʻa pau ke mau aʻu ki ai, ke mau aʻu ki ai, hili pē ko ē ʻa e fakaʻosi taʻu. Taʻu ē uike ua, pea mau toki foki atu ki he ako, mahalo pē ki he uike hono tolu ʻo e Sānuali. Ko ia ko e kiʻi fakamatala pē ia ki heʻemau folau ʻoku fai mai, ʻoku mau ʻofa atu, ʻofa lahi atu kia Silia pea pehē ki he kau Kolisi Tutuku. Ko e kiʻi fakamatala fakaeau pē au kia Silia, naʻe faiako ʻa Silia ʻoku ou lolotonga ako he Kolisi Kuinisālote. Pea fai foki e taimi ko ē, ʻikai foki ke ngofua ia he taimi ni ke toe ulo e maama hili ʻa e mohe ko ē ʻa e kolisi, tā mohe. Taimi ni ʻoku ʻange pē ʻenau faingamālie ʻi he hili ʻa e mohe. Ka ko e taimi ko ia ko kinautolu ko ē naʻe fie ako ko eni ko ē ʻo ʻova atu he pō ako, naʻe faʻa hū he lalo mohenga ʻo ʻai e kiʻi kasa huluhulu ai ʻo ʻai e fuʻu tupenu ʻo fakapūlouʻi ʻaki koeʻuhi ke ʻoua ʻilo he matāpule. Ka naʻe loki au ia Silia pea naʻa ku poaki pē kia Silia, ʻe feke u kiʻi hū ki he lalo mohenga ʻo ako. Pea tukuange Silia ʻa e tiuta, kae tokoni mai. ʻIkai ke ngata ai naʻa ku fai e ako heni ʻi he 2000 tupu, pea u faʻa lele ki he feituʻu ko ē naʻe ʻi ai Silia, Faifekau Windsor, feituʻu ia ko ē kau vaivai, pea mo e kau maʻu meʻa, ʻo nofo ai, ʻo ʻalu ai ki he laipeli ʻo fai ʻeku ako. Pea fou ange pē ʻa Silia ki Tonga, ʻikai ke taʻehala heʻene fou ange Kolisi Kuini Sālote ʻo toe vakai pē kimautolu pe mau fēfē. Ko e Silia, lahi ʻaupito hoku moʻua ʻoku kiate koe. Pea lahi mo homau moʻua kau ifi ʻi he ʻaho ni kiate koe mo e houʻeiki Kolisi Tutupuʻu. Ko ia ʻoku ou fai pē kiʻi talanoa fakatuʻa ko ia, ʻoku mahuʻinga mālie kiate kimautolu ʻa e tūkunga ʻo e ʻaho mo hoʻo fola nima, mo e sēniti ko ē, tokoni ia ki he ngaahi fakamole ʻemau folau, pea mo e ngaahi fiemaʻu ʻa e kau ifi hokohoko atu mei heni ʻo aʻu ke mau aʻu ki Tonga. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kau fakafiefia, teʻeki ai ke mau kata lahi mautolu ha feituʻu hangē ko ʻemau kata ko ē he ʻaho ni. Talu pē mei ʻaneuhu ʻemau tau mai ko e aʻu pē ke mau ʻalu, mau kei kata. Pea ʻoku fakatupu lata ia kiate kimautolu, fakalata ia kiate kimautolu, ʻa e laumālie fiefia ʻoku mou vahevahe mai ʻi he ʻaho ni, ke mau lave. Teʻeki ai ke mau kata pehē mautolu ʻi heʻemau aʻu mai ki ʻAositelēlia ni. Ko ia, mahino pē tokolahi taha kau katuni mei he feituʻu ko eni. Katuni kala atu eni, pea taʻe kala atu eni. Ka neongo ko ia, ko e fiefia, ko e meʻa mahuʻinga ia. Fiefia ʻoku fakamoʻui fuoloa. Ko ia te mou moʻui fuoloa, kau Kolisi Tutuku ʻo Long Beaches. ʻE fiefia ko e laumālie lelei. Mau talamonū foki kia ʻAna Heiti Lomu, ʻAna Heiti Lomu, mālō siʻi kātaki, pea mo e fōtunga lelei ʻa e kau Kolisi Tutuku kiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. Mahino mai ʻoku lelei hoʻo lotu, ʻoku ke moʻui fuoloa ai. Pea ʻoku tau tui pē ʻikai ke taʻeaʻo ʻa Heiti ia ki heʻetau teau. Ko ia ke tau teau, te fakafetaʻi mautolu ke mau celebrate ʻetau teau. ʻAna Heiti Lomu, ʻa ia ko ia, ko e fiefia ʻi he fie feohi. Taʻefiemavae mo kimoutolu Sisilia, pea pehē ki he siʻi kau Kolisi Tutuku kotoa pē ʻikai ke u lau hingoa. Kae kehe kuo tau e ngaahi pasi tuʻa pea kuo tā mai homau taki, ko fē ia moutolu, ʻosi taimi ke mou aʻu mai, ko Sālome mo e kau, nau ngaahi fāmili, ko ʻenau polokalama, ko ia. Kuo feʻunga pē, pea kuo tau hotau hua, pea kuo lava e lotu, pea mau ō mo ʻemau sēniti, fiefia kau ifi, mahino ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa lelei, ʻe ʻai maʻanautolu, pe ko e totongi ʻenau ako, pe fai ʻemau fakamole ki Nuʻusila, pe ko fē fua ka te mau update atu pē kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa, kau ʻaki hoʻomou ʻofa mo hoʻomou tokoni. Ko ia ko e lea ʻe mafai, mau ʻofa lahi atu, ʻofa ke mou maʻu ha taʻu foʻou, fonu fiefia mo kelesiʻia mo laumālieʻia, pō ʻapongipongi, kae pehē ke hokohoko atu e uike lotu. Pe te tau toe feʻiloaki pe ʻikai, hangē ko e lea, tau toki feʻiloaki ʻamui ange. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Ke tau lotu. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu he faingamālie kotoa pē. Ko e faingamālie tā tuʻo taha pē ia ki he ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Hangē ko e lea kuo fai, taʻu eni ʻe 20, pea toki folau atu e kolisi ki muli. Pea ʻoku hinga pē ia. Pea ʻoku ʻi ai hono taumuʻa. Pea ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ke ke hanga muʻa ʻo tāpuekina ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē kuo nau fola nima ʻi he efiafi ni. Toe fakalahi ange muʻa ʻenau ngaahi ʻaiʻanga meʻa, koeʻuhi ke fai ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē ke ʻosi ʻafioʻi pē ʻe ʻai lahi mo e fele mo fafo ʻa e ngaahi fatongia ke fai. Ka ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, tuku muʻa ke hoko ʻa e kau kolisi tutuku ʻo e Long Beaches ko e kau kolisi tutuku falala ʻOtua. Te ke hanga pē ʻo fakafonu ʻenau ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ke toe foaki atu pē ʻOtua ke fai ʻaki hoʻo ngāue. He ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe masiva, kapau ʻoku nofo ʻiate koe. Ko koe ʻoku ʻaʻau e māmani, ko koe ʻoku ʻaʻau e paʻanga mo e koloa kotoa pē, ko koe ʻoku ʻaʻau e moʻui. Tautau kotoa ʻemau moʻui kiate koe Sīsū. ʻEiki, mau kole pē ha tāpuaki. ʻIkai ke ʻi ai hamau meʻaʻofa feʻunga maʻa e faifekau, pea pehē ki he kau kolisi tutuku. ʻUmaʻā ʻa e MC, pea pehē ki he siʻi kau faifekau mo e kau ʻilokava ʻoku nau poupou mai. Siʻi ngaahi fāmili, ngaahi hoa, kau kolisi tutuku, ʻumaʻā siʻenau ngaahi fānau mo honau kāinga ʻoku nau ʻi heni ke mau kau fakataha ʻi he maʻalali mo e fiefia ʻa e aʻu mai e Kolisi Kuini Sālote ki he vahefonua ko eni. ʻOtua, ko e pē ʻenau project ʻoku lolotonga fai ngāue ki ai ʻe he Kolisi Kuini Sālote. Ko e tokoni pē ʻe ʻOtua ki he moʻui ʻa e fānau, ke maʻu ha matavai lelei, ke fai ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo ʻenau moʻui he Kolisi Kuini Sālote. ʻEiki, mau tui ʻe ʻi ai pē taimi ʻe tāpuakiʻi ai ʻa e project ko ia ʻi he kahaʻu, pea mau hanga ki ai mo e loto hangamālie, mo e fakamālō ʻi heʻenau manatu ʻofa mai ki he fānau ʻo e ako lolotonga, he naʻa nau fou pē ʻi he hala fononga tatau ʻi he kuohili. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻiate kinautolu, nau manatu melie maʻu pē ko ʻenau taimi he Kolisi Kuini Sālote. Ko ia tāpuekina faifekau pea pehē ki he siʻi fineʻeiki taʻu motuʻa taha, siʻana Hevi Lomu, ʻene moʻui ʻe ʻOtua mo e fononga ʻoku fai. ʻUmaʻā e kau kolisi tutuku kotoa pē. Fakalahi ʻenau ngaahi ʻaiʻanga meʻa, pea fakalōloa ʻenau moʻui, pea nau hoko muʻa ko e fufuʻunga tāpuaki maʻa e ngaahi potu siasi ʻoku nau ʻi ai, maʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻumaʻā honau ngaahi fāmili. Pea ke hanga muʻa ʻo tāpuekina mo e ʻofa ko eni. ʻI ai ha meʻa ʻe ngāueʻaki, ha fatongia, pe ko ha ngāue, ʻe ʻOtua, ʻoku ʻuhinga pē ke langa hake ai ho puleʻanga ʻi māmani. Ke hoko pē ʻa e ako, ʻoku ʻikai ko e ako fakaʻatamai pē, ka ko e ako ke ʻilo koe Sīsū. Pea ʻikai ke ngata pē ʻa e talēniti ifi ʻo e faʻahinga ko eni ke fai ʻaki e fakafiefia, ka ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ʻEiki, fakamālōʻia ʻi ho huafa. ʻAmanaki ke mau fononga ki he hala ʻoku ʻikai ke siʻi e faingataʻa, mau vā mamaʻo mo e mate ko e hanga pē taha. Ka mau kole pē ʻOtua, tau fononga pē muʻa mo koe, pea aʻu ki ha taimi te mau mavahe ai pea mei he fonua ʻAositelēlia. ʻE ʻOtua, tau fononga pē mo koe. Ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē kuo fai, mau tuku atu pē ki he ʻAfiona. Kapau ko e meʻa kuo pau ke hoko, ʻe hoko ia. Ka kapau ʻoku ʻikai, ʻe ʻOtua, mau kei fakafetaʻi pē. Fakamālōʻia pē ho huafa ʻi he lolotonga ni, maʻa e kahaʻu ni. Ko e lotu ia ʻoku mau fai, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, foʻia ia kimautolu kotoa pē he efiafi ni. Fai pē ʻo taʻengata, pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.